Tere, minu nimi on Kätlin Kirna ja mina räägin teile täna õigusteaduse õppekavast. Aga ennem seda, kui ma räägin õigusteadusest, siis ma küsin teie käest ühe küsimuse. Mis on ühist endal inimestel, keda te näete siin slaidil? Siin on Rebel Wilson, Gerald Butler, Nelson Mandela, Mahatma Gandhi. Ja siia juurde me võime panna veel Barack Obama, Vladimir Putini. Mis ühendab neid näitlejaid, kuulsaid inimesi, poliitikuid? Vastus on, nad on kõik õigusteadust õppinud. Nad on küll jõudnud erinevale tasemele, aga nad on kõik õppinud õigusteadust. Ja see näitab seda, et õigusteaduse haridus vaatamata sellele, et annab väga selge väljundi, on võimalik kasutada ka mitmes erinevas valdkonnas. Ehk siis ta ei ole ainult nendele, kes plaanivad tulevikus saada juristiks, vaid ka nendele, keda lihtsalt huvitab see valdkond. Aga kelleks siis üldsegi saadakse, kui juura lõpetatakse? Kindlasti on küsimusi vanavanematel jõululauas, et kes sinust saab? Ja vastus on, jah, võib olla advokaat. Aga nagu te näete siit slaidilt, siis võib saada ka igasuguseid muid asju. Võib minna avaliku teenistusse, sellepärast, et õigusteaduste teadmisi on vaja väga paljudes erinevates valdkondades, selleks, et riiki juhtida erasektoris. Võib töötada, nagu ma ütlesin, erasektoris ka juriidilise nõustajana. Võib töötada notarina, notari abina, erinevaid asju on võimalikud. Muidugi päris paljud need sellised asjad on võimalikud vaid siis, kui te teate ka magistrikraadi õigusteaduses. Aga enne magistrikraadi on bakalaureusekraad kindlasti vajalik. Ja meie Tallinna Ülikoolis oleme oma õppekava kõvasti süstematiseerinud, korrastanud just selleks, et panna paika selline õppekava, mis annaks meie tudengitele võimaluse edaspidi töötada Eestis, minna magistrisse Eestis, aga miks mitte minna magistrisse ka välismaal, sest me anname hariduse, millest on võimalik edasi õppida nii siin kui seal pool piiril. Mida me siis ikkagi lõppude lõpuks õpetame? Kõigepealt, meie õppekava on väga mitmekülgne. Ta on mitmekülgne esiteks sisu poolest, ehk siis me katame kõik olulisemad õiguse valdkonnad, mida Eestis on vaja, mida rahvusvaheliselt võib vaja minna. Seal hulgas õpetame me ka õigusteadust osaliselt inglise keeles, kus te õpite koos rahvusvaheliste õppejõududega ja rahvusvaheliste tudengitega. Ja see valmistab teid ette ka selleks, kui tulevikus peaksite selles valdkonnas töötama või edasi õppima. Aga meie mitmekesisus ei piirdu ainult sellega, et meil on palju erinevaid õigusteadusi. Meil on oluline ka see, et mida te siis reaalselt oma õpingute raames teete. Nii õppejõudude seas kui ka õppekava sees on nii praktiline kui ka teoreetiline pool, sellepärast, et need on need asjad, mida teil on vaja. Teoreetiline pool tähendab seda, et me uurime seda, kuidas õigusteadus on kujunenud, kuidas kõik asjad tegelikult paperil peaksid välja nägema, mis moodi erinevad õiguselementid on kujunenud ja siis rakendame seda ka praktikas. Õppekava raames on kohustuslik praktika, mida tudengid peavad ellu viima, aga paljud ka meie õppejõud on reaalsed praktikud, kes on töötanud kohtusüsteemis Eestis ja mujal, kellel on päris elust lood rääkida, kuidas need asjad kohtusaalis või lepingu sõlmimisel tegelikult välja näevad. Lisaks on muidugi ka meie õppekava mitmekesine ka selle poolest, et peale õigusteadus me õpetame ka üht-teist muud. Ehk siis te saate ka sisse juhatuse sotsiaalteadustesse laiemalt ja saate kujundada oma õppekava ka natuke ise. Õigusteadus selle võrra ei kannata, et me anname teile kõik olulised ained, aga te saate lisaks lihtsalt üht-teist juurde. Nüüd, mis on veel oluline, on see, et õigusteadus ei ole ainult Eesti sisene asi, ka meie enda õppejõud peavad olema seotud rahvusvaheliste võrgustikega, kus on erinevad eksperdid kõikjalt maailmast. Seega, kui te õpite rahvusvahelist õigust, siis te saate rahvusvahelise õiguse kogemuse. Kui te õpite koos rahvusvaheliste õppejõududega, siis läbi nende saate te ka kontakti teiste õppejõududega, keda te ka kunagi ei näe. Ehk siis te ei õpi ainult seda, mida õpetame meie siin, vaid mida õpetatakse ka mujal. Selleks, et meile õppima tulla, on väga oluline see, et jälgiksite ka meie sisseastumist.
Üks olulisemaid elemente on inglise keele oskus. Kuna peale selle, et osa ained on inglise keeles, siis väga palju materjale on samuti inglise keeles. See tähendab seda, et kindlasti on vajalik inglise keele oskus vähemalt B2 tasemel. Samuti vastuvõtus vaatame eesti keele riigieksamit, aga meil on ka enda vastuvõtu eksam, mis toimub kohapeal. Ja eesmärk on just testida teie taustateadmisi ja vaadata, milline inimene te olete. Me küll ei vestle teiega, aga kindlasti pidage meeles, et milliseid inimesi me õigusteaduses ootame. Me ootame eelkõige neid, keda huvitab õigus, ehk siis kes tahavad teada, kuidas toimub, kuidas koostatakse dokumente, kuidas koostatakse seadusi, kuidas lugeda seadusi, kuidas sõlmida lepinguid ja kuidas üldse sünnib õigus, mida me kõik tegelikult ühiskonnas peaksime jälgima. Nii et kui need on need teemad, mis teid huvitavad, need valdkonnad, millega te tahate tegeleda, siis õigusteadus on kindlasti see, mida te võiksite tulla õppima. Suvel ootame teid kõiki katsetele ja loodetavasti sügisel ka näeme loengus. Aitäh!